Men, men, Ha habido una pelotera aquí hace un momento. Claro. Entre ese y otro rollo igual, igual. Ese é es gato. Pues el otro se ha subido donde va este ahora. Como sabes que es gato? Mira, <coughs> ¿Eh? Mira, Si, sí, desde aquí. Tiene unos huevos tan gordos que se ven a... Mira. Ah, ya está. Pues va a caldo al otro o a lo que sea. Y ha pasado por ahí adelante, no se ha inmutado y digo, mira, ya tenemos otro en casa, pero no.